vediamo vediamo che siete bravi levatevi da lì vieni Toffy Jack vediamo vediamo Jack vieni Jack vieni qua fate i pazzerelli ciao i cilindri ciao Toffy non litigate piano pronti i pazzerelli i pazzerelli i pazzerelli i pazzerelli dove è Jack i pazzerelli Toffy mi sta facendo girare dai Jack Jack aspetta chi è mascolo a fare cose che non so questo è simpatico questo è bagnato è bagnato le zampette vai Jack i pazzerelli la pazzerelli la pazzerelli niente non li vado basta eccoli eccoli due pazzerelli no non mangiare l'erba non c'è questo è bagnato Toffy pezzi di campagnolo basta giocate dai pronti partenza ma la pazzerella questo è simpatico la pazzerella i due pazzerelli i due pazzerelli i due pazzerelli ciao Jack non mi strazzare un giubbotto che questo sta sopravvivendo oh stracciatore vieni qua vieni qua brava dai bravo Jack forza quello lì era un po' più pesante buono buon occhio basta basta tra le ti sei tuffata tra le pisciate e anche Jack bello bravo maschietto nostro bacetti bacetti alla pazzerella la pazzerella la pazzerella i due pazzerella oh dove ti sei sbattuto niente niente non si è fatto niente dove è Tufì? dove? che nascosta vieni vai Tufì andiamo andiamo Tufì vieni qua bravo Jack bravo Tufì bravo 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 mi ci rinda bravo bravo Jack e bravo Tufì bravo Jack adesso come ascoltano subito che sono bravi